Нарӑс уйӑхӗ чи юрлӑ уйӑх. Кӑҫал вара вӑл ятарлӑ служба ӗҫченӗсене тӗрӗслесе пӑхас терӗ тейӗн. 3 кун пӗр чарӑнми юр ҫӑвать. Уйрӑмах Шупашкарта лару-тӑру йывӑр. Паян хула ертӳҫисем, ҫул-йӗр тасатакансем, управляющи компани ӗҫченӗсем ҫулсем ҫинчи тата картишӗсенчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, 3 кунта 20 кун ҫумалли юр тӑкӑннӑ. Лару-тӑру уйрӑмах нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче йывӑр пулнӑ. Юр пӗр чарӑнми 9 сехет ҫунӑ. Унсӑр пуҫне вӑхӑт-вӑхӑт вӑл ҫумӑрпа улшӑннӑ, ҫул ҫийӗ пӑрпа витӗннӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр урамра ҫул ҫӳрев чарӑнса ларнӑ. Ҫулсене пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапнӑ. Анчах юр пӗр чарӑнми ҫунӑран унӑн витӗмӗ чакнӑ. Уйрӑмах троллейбуссене ҫӳреме йывӑр пулнӑ. Вӗсем светофор патӗнче чарӑнсан малалла хускалса каяймасӑр нушаланнӑ. Паянхи ларура мӗнле ӗҫленине тишкернисӗр пуҫне йӑнӑшсемпе ҫитменлӗхсене палӑртрӗҫ. Ҫанталӑк улшӑннине, юр ҫӑвассине гидрометеослужба маларах пӗлтерсе хурать. Кун пек чухне ҫулсене ятарлӑ хутӑш сапса ӗлкӗрмелле. Акӑ ӗнерпе паян тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ пулӑшман вырӑнсене мрамор кӗрпи сапнӑ. Ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче лару-тӑру тӳрех лайӑхланнӑ. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ир енне магистральсене тасатма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫурт картишӗсем, тротуарсем хӑш-пӗр ҫӗрте паян та юр ӑшӗнче. Ку территоришӗн управляющи компанисем яваплӑ. Ларура вӗсем техника ҫитменнине, ӑна тара илме тивнине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Халӑх ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн укҫа тӳлет. Эппин, сирӗн ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров. Тротуарсене ирхи ҫиччӗччен йӗркене кӗртмелле. Рабочисемпе техникӑна ҫурҫӗр иртни 3 сехетре ӗҫе кӑларма сӗннӗ. Анчах хӑш-пӗр управляющи компани панӑ отчетсенче тракторсем ирхи улттӑра ӗҫлеме пуҫлани паллӑ. Кун пекки урӑх пулмалла мар терӗҫ. Нумай управляющи компанисем Ленин районӗнче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче Новоюжный, Реал Люкс, Инженер, Богданка. Начар ӗҫлекен управляющи компанисем хушшинче Центр, Теплый дом, Альфа. Ҫитменлӗхсене шута илме хулара пурӑнакансем те самай пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен картишӗсене ӳкерсе электронлӑ почтӑпа администрацие ярса параҫҫӗ. Управляющи компанисене явап тыттарӗҫ, акт ҫырса прокуратурӑна пӗлтерӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пысӑк машинӑсем хулана кӗни те чӑрмав кӑларса тӑратать. Пӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем хускалаймаҫҫӗ, хула урамӗсенче чарӑнса ҫула пӳлсе лартаҫҫӗ. Юрлӑ ҫанталӑкра пысӑк тиевлӗ машинӑсене хулана кӗртмелле мар. Ларура ҫакӑн пек йышӑну турӗҫ. Картишсенче талӑкӗпех ларакан машинӑсем те юра тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Нарӑс пуҫланнӑранпа ҫеҫ 40 машинӑна штрафстоянкӑна ӑсатнӑ. Вӗсем пурте транспорта хӑварма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ тӗлӗнче ларнӑ. Кун пек паллӑсем тата ытларах кирлӗ терӗҫ. Синоптиксем ырантан ҫанталӑк сивӗтессе пӗлтереҫҫӗ. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Нарӑс пуш уйӑхӗ тӑманлӑ пулакан, ҫавӑнпа та ятарлӑ службӑсен сыхӑ тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.